ini, nou retrouv sourir bann Morisien. Enn nouvo vizion pou enn sel pep, enn sel nasion. Kot napena divizion, laenn ek traizon. Enn nouvo lafors, enn nouvo destin. Pou ki ini, nou retrouv sourir bann Morisien. Enn nouvo vizion. Mersi, bann kamarad patriot. Mersi boukou pou zot prezans azordi an si gran nonb. Mo ti a kontan, mo isi, mo osi, parey kouma bann lezot dirizan avan mwa inn salie nou bann invite doner, bann kamarad Parti Travayis, ki malerezman, akoz enn fineray, zot fek ale la, kamarad Patrick Assirvaden e kamarad Osman Mohamed ki ti la, e osi, mo ti a kontan salie bann kamarad PMSD, le sekreter zeneral, kamarad Mammad, e osi lonorab madam Malini Sewoksingh, ki fer nou loner, bann kamarad PMSD, prezan dan nou kongre, e salie tou bann lezot distinge invite ki isi prezan, e osi zot tou bann kamarad patriot, inklian biensir tou bann kamarad dirizan, kolaborater lor sa lestrad la isi ki deryer mwa, e osi tou bann patriot ki deranze depi kat kwin Lil Moris, me an partikilie, biensir, mo ena enn rekonesans spesial pou bann kamarad nimero 14 ki mo kone inn vinn an fors azordi dan sa kongre la pou vinn solidariz, pou vinn temwagn de zot lankourazman e de zot soutien pou mwa e pou le mouvman patriotik. Alor, bann kamarad, mo pa pou repet seki finn dir avan mwa. Mo ena enn diskour prepare, me mo pou koz plito ek mo leker azordi e otan ki posib, pa fer referans a mo bann not ki divan mwa. Se vre, le 11 zin oubien le 10 zin 1982, 37 an de sela. Ena boukou parmi zot pa ti ankor ne, parski mo trouv pake zenes dan sa lasal la. Mo ti poz mo kandida pou lapremier fwa avek MMM alepok. Mo ti enn zenn ki finn sorti Langleter, ena de trwa bann ane, mo ti koumans travay avoka. E mo'nn eli dan sa gran vag ki ti balie an 1982, ki ti balie Lil Moris. E mo ti vinn pou lapremier fwa depite dan nimero 14. E mo ti vinn le prezidan de Lasanble, le speaker de Lasanble, bann kamarad. Zot kone ki apel speaker? Samem dimoun ki diriz le travo de Lasanble. E zordi zot tou konn le speaker, kan nou koz speaker, bann kamarad dir mwa, "I order you out." Pa vre? Me selman mwa, mo ti enn speaker ki zame mo pa'nn order personn out, mwa. Pandan ki mo ti asiz lor sa sez ki zordi speaker, madam speaker pe asize. Me mo pe dir sa parski 37 bann ane, mo'nn fer politik ek mo leker, mwa. Mo'nn fer politik parski mo kontan lepep, mo kontan dimoun, e Bondie inn avoy mwa dan enn sirkonskripsion kot ena enn mari lepep dan nimero 14. Ant mwa ek zot, finn ena enn listwar damour depi avan 1982, parski 2 an avan, mo ti vinn dan sa sirkonskripsion la. E azordi, bann kamarad, Bondie beni, kan pou ena eleksion zeneral, si Bondie gard mwa an bonn sante, mo pou rekandida pou la 10em fwa dan nimero 14. Mo pa pe dir sa mesaman. Mo pa pe dir sa mesaman. Pena okenn lot kandida parmi le 60 kandida ki pou poz kandida, ki pou kandida 10em fwa dan mem sirkonskripsion. Mo pa dir sa par fezer, parski zot kone mo pa enn fezer. Mo enn dimoun sinp, inb, e ki pou mwa, pena distinksion kouler lapo, ki travay. travay, ki ou ete, kot ou reste, bann kamarad konn mwa deza, pou vinn kotway zot dan sa sirkonskripsion la, oubien partou dan Lil Moris, lepep kone ki kalite dimoun Alan Ganoo ete. Mo dir sa pa par fezer, mo dir sa pou mo donn lexanp bann zenn ki pe anvi fer politik. Toultan mo dir bann zenn sa, ki li dan MP, ki li dan andeor MP, ki li dan ninport ki lezot parti politik. Pou ou kapav tini dan politik, ou bizin biensir dabor ena lagras Bondie, me dezieman, dan sa vant la, dan sa leker la, bizin ena enn laflam ki alime, e sa laflam la, se lamour pou lepep, pou ti dimoun. Se koumsa ki ou kapav res politisien pandan 39 an, pandan 40 an, bann kamarad. E se sa ki finn anim mwa pandan tou sa letan la. Mo leker, mo lamour, mo pasion, mo anvi de servir, mo volonte e disponibilite e mo zenerozite, bann kamarad. Mo pa pe fer sa ankor enn fwa pou flat mwa, me kan bann kamarad dir mwa, Alan, be ki to ena pou dir mintnan, apre tou sa bann ane la? Mo dir zot, mo pena nanye pou dir. My life is my message. Savedir mo mesaz, sa 38 an, 39 an, 40 an ki mo fer dan enn sirkonskripsion ki alepok ti pli mizer dan Lil Moris. E ziska ler, boukou, boukou de pos de povrete ankor ena dan nimero 14. Mo dir sa pou bann zenn ki pe ekout mwa partou. Politik, se enn saserdos. Politik, se parey kouma enn relizion, kouma enn monper, kouma enn pandit, kouma enn swami, kouma enn maulana. Kan ou fer politik, se kouma dir, ou pa pe servi zis lepep, ou pe servi osi Bondie, parski politik, se plis sosial, anverite, ki ninport kwa, si ou pa rod vinn servi oumem. Akoz sa donk, bann kamarad, azordi, bann kamarad patriot ki pe ekout mwa, mo kontan. 4 an inn pase, nou'nn fer nou sime, nou'nn kit MMM, avek mwa ti ena de trwa kamarad ki la, e ankor enn pake finn vinn zwenn nou, kamarad Jean-Claude, kamarad Atma, kamarad Roupen, kamarad Rava, mo ti trouv li la, ek enn de lezot kamarad alepok, e apre enn pake inn vinn zwenn nou. Nou'nn konstrir enn parti lor bann baz diferan. Nou pa pena nanye pou repros bann lezot parti tradisionel, me nou, avek lexperyans ki nou'nn gagne dan MP, nou ti anvi konstrir enn lot kalite parti politik. Nou'nn anvi fer lapolitik diferan. Nou'nn reysi, nou pa'nn reysi, enn lot kestion. Me dan nou leker, dan nou latet, nou ti anvi, bann kamarad, kre enn parti politik diferan dezot. Se akoz de sa, azordi, mem si kamarad Atma inn dir mo the leading figure dan MP, me nou pena lider. Nou pa ti anvi ena enn dimoun ki, kouma dir, parey kouma dan sertin lezot parti, kouma dir, bann sirdar ki ena enn fwet dan zot lame e fwet tou bann lezot manm dan sa parti la. Se akoz de sa, bann kamarad, zot devret rapel dan eleksion parsiel de Quatre Bornes, kot kamarad Arvin Boolell ti eli. Nou ti rant dan sa eleksion la inpe tar. Kamarad Tania Diolle ti nou kandida. Enn mwa, sink semenn avan eleksion, nou'nn fer seki nou'nn kapav dan sa eleksion la. Me seki pli gran zafer nou'nn fer, e mo dir sa avek tou lerespe pou bann lezot kamarad dan bann lezot parti politik. Ou kone, Roshi Bhadain ti demisione, e tou parti politik ti panse pou ranplas Roshi Bhadain, bizin met enn dimoun dan mem kominote ki li. Nou, pa zis akoz nou krwar dan linite nasional, akoz nou enn parti ki ankor touzour dir enn sel lepep, enn sel nasion. Akoz nou enn parti ki so lanbision primordial, se de reyinir lavil ek lakanpagn. Ou kapav dir MP enn parti lavil, ou kapav dir MP enn parti lakanpagn, non. Nou anvi nou reyinir lavil ek lakanpagn, e sa ankor nou lanbision. Me dan sa eleksion parsiel la, kan nou'nn deside pou met kamarad Tania Diolle, nou ti realize ki tou lezot parti politik pe met enn kandida mem kominote ki kamarad Roshi Bhadain. Me nou, nou ti anvi montre ki nou pans outside the box, kouma nou dir, andeor de bann santie bati. Nou ziz enn dimoun par so valer, nou ziz enn dimoun par seki li ena pou kontribie. E nou pa panse neseserman sak fwa kan ena pou fer enn swa politik, bizin get ki kominote li ete, ki li apele, ki ras li ete, kot li sorti, sipa li res dan enn site oubien non, bann kamarad. Se akoz de sa, azordi isi, mo fier. Premie dimoun ki koze lor sa lestrad la, kamarad Elizabeth Jean, se enn zanfan ki res dan rezidans Kennedy, parey enn zenn, parey kouma kamarad Tania, pou montre zot, bann kamarad, ki le UMP se enn parti, avan li pe rod rasanble lepep, vil ek lakanpagn, dan nou parti mem, nou ena enn broset de tou kalite dimoun, de tou kalite personalite, zenn, ansien, vil, kanpagn, intelektiel, konbien dokter zot tande, me osi bann lepep ki deryer nou, ki dan nou bann komite, ki pe zordi inn vinn larsitektir mem de nou parti ki apel Mouvman Patriotik. Mo pa pou retourn lor tou seki finn dir avan mwa, bann kamarad. 4 an, nou res 4 an, nou la, e depi nou kreasion, kouma bann kamarad inn dir avan mwa, nou finn pozisionn nou azordi kouma enn parti avek enn lafors indeniab sir lesikie politik. Nou'nn amenn lafreser, nou'nn amenn linovasion, nou'nn amenn le renouvo dan enn peizaz politik domine par lafrod, par lakoripsion, par le nepotism, par dinasti politik e domine osi par lotoritarism, par le dominer, bann kamarad. Nou bann valer, se bann valer progresis, se bann valer imanis, se bann valer de patriotism. Nou som enn parti de proximite, kouma mo fek dir ou, kouma mo fek explik ou, me nou osi enn parti dide. Nou enn parti ki nou donn boukou, boukou lide e ki ziska ler nou kontan, ena boukou lezot parti politik inn inspir zot de sa bann lide ki nou, nou'nn amene la, e zordi sa bann lide la pe fer konsansis dan pei, bann kamarad. Alor, nou krwar dan enn Lil Moris solider, dan enn Lil Moris zis, dan enn Lil Moris ini, bann kamarad. E azordi nou, le Mouvman Patriotik, nou ankre dan le prezan. Nou pa bann kouma lezot parti ki pe viv lor zot nostalzi, ki pe viv lor zot pase. Nou enn parti dozordi, nou enn parti ki pe get lavenir, e nou enn parti ki o diapazon des attentes de la population. Nou enn parti ki kadre nou, ki kalibre nou avek les attentes de la population e les attentes de nou zenes, bann kamarad. Akoz sa, azordi, le Mouvman Patriotik, nou fier, li finn elarzi so baz elektoral. Dan boukou sirkonskripsion azordi, le UMP prezan. E dan Lil Moris antie azordi, kouma kamarad Ahmad bien dir, ki Morisien ki pa konn le Mouvman Patriotik, ki pa konn le UMP, bann kamarad? Alor, akoz sa, azordi, kan nou pe selebre nou 4 an, nou pe fer li avek boukou, boukou de plezir, de fierte, doner e de dignite, bann kamarad. Yer, enn zournalis ti fer enn interview ar mwa, li pe dir mwa, me ki bilan ou fer avek UMP? Lerla mo pe rapel li, nou enn parti dopozision. E dan lopozision azordi, nou ena enn Parti Travayis ki ena 90 an, PMSD ki ena preske 60 an, MMM ki ena 50 an. Nou ena bann ansien parti ki kontribie boukou pou sa pei la. Nou, nou ankor enn ti baba. 4 an. Kouma dir, 4 zour dan lavi enn parti politik sa. Me selman, nou pe kapav kanmem inflians lapanse politik de Lil Moris azordi. Nou pe kapav kontribie dan parlman e andeor parlman, o nivo nou bann konferans de pres. Sak samdi, bann kamarad, nou pe kontribie pou konstrir enn zoli nouvo Lil Moris. Bann kamarad, inn dir zot avan mwa, pandan sa 4 an la, bann kamarad, nou'nn fer boukou nouvo kiksoz. Mo pa pou revinn lor la, lor langaz kreol, lor depenalizasion, e ankor lezot Osi taler la, kamarad Tania inn dir zot. Me nou finn amenn bann nouvo lide. Dan parlman zordi, nou ena enn mosion kot mo demann reviz nou konstitision apre 51 an. Reget bann nouvo posibilite pou met dan nou parlman. Par exanp, enn premie minis, li ti bizin pa gagn drwa res premie minis plis ki 10 an, plis ki de manda. Nou demann bann lalwa pli sever pou anpes le transfizism. Nou demann met enn kota pou ki bann madam, ena pli boukou madam dan parlman, amann lakonstitision. E mo kapav ale mem koumsa, bann kamarad. Me selman azordi, kouma taler la kamarad Jean-Claude ti pe dir, nou alavey enn eleksion zeneral. Dime bidze. E probableman, malgre li pou oblize tir rit, pa pou ena eleksion parsiel. Parski avan eleksion parsiel, parlman pou disoud. Eleksion pou fixe. E nou devret kone, le 14 desam, 5 an apre dernie eleksion, kadna lor parlman. Parlman becomes dissolved. Parlman fonn. Nepli kapav fonksione. Nepli pou ena depite kan nepli ena parlman. E dapre nou lalwa, oblize fer eleksion dan le dele de 5 an oubien enn de mwa apre le 5 an preskri. Me nou devret kone, bann kamarad, eleksion la pe vinn sa lane la. Li pou vinn an desam oubien lafin novam. Le Premie Minis ki ena ladiskresion, me nou fini rant dan enn kanpagn elektoral. Dime bidze, le Premie Minis, minis de Finans, pou vinn anons so bann mezir, ki evidaman pou bann mezir popiler, parski li anvi retourn o pouvwar. Me, e taler mo pou dir enn de zafer lor la, me nou, bann kamarad, nou bizin realize ki nou dan, azordi, enn tournan de nou listwar. Nou pe tourn enn nouvo paz, nou pe ekrir enn nouvo sapit dan listwar nou pei. E zot ki pe ekout mwa la, bann kamarad patriot, zot pou bizin al deside ki zot anvi fer dan sa eleksion la. Dan ki sime nou pou ale? Dan ki direksion nou pou ale? Ki le mouvman patriotik pou fer dan prosin eleksion zeneral? Me avan mo vinn lor la, les mo dir zot, bann kamarad, ki bann defi ki sa pei la ena azordi. Premierman, sa kestion linite nasional. Kominalis, divizion, azordi ki pe menas nou pei. E kan eleksion zeneral vini, lasitiasion la pou vinn pli tandi. Nou trouve ki pe pase dan pei. Manifestasion dan tel landrwa, tel kominote pe organiz li pou prosin eleksion. Li pe dir ou tel kominote bizin vot tel kominote. Ena lot, nou tann dir, presion depi deor lor bann parti indou pou konsolid swadizan linite indou, pou fer lalians. Ena lame bann lezot pei deor ladan. Me ki pe arive dan sa pei la, bann kamarad? Ki pe arive dan sa zoli lil Moris la? Eski nou pou les nou fragmante, kase bout bout, kan nou, avan tou nou Morisien, nou kapav indou, nou kapav kretien, nou kapav mizilman? Bondie inn met nou lor sa later la, parski Bondie inn anvi ki nou viv kouma bann Morisien, bann kamarad. Nou respekte kiltir, tradision, langaz. Me li pa posib, 51 an apre lindepandans, nou pei ankor otan frazil ki sa. Nou'nn sey fer enn sel lepep, enn sel nasion. Nou finn konbat tou kalite divizion. Nou finn pas par bagar kominal. Nou finn pas par bin de san. lepok lindepandans. Nou rapel Kaya apre so lamor. E de tanzantan, nou pei menase par sa bann grav danze de konfli e de tansion kominal, bann kamarad. Li napa posib sa. Akoz sa, bann kamarad, nou bizin denons tou bann extremis dan tou kominote, tou bann fondamantalis dan tou kominote, tou bann volonte de radikalizasion e de amenn e de sem le pwazon kominal dan sa pei la. Bann opinion leaders, politisien, minis, depite, om relizie, sosiokiltirel, so bann dirizan, zot ena enn gran responsabilite divan sa pei la. Napa gagn drwa vinn sem laenn kominal dan nou pei, bann kamarad. Parski ena pei, akoz divizion kominal, lager, konfli, katastrof ekonomik ki vini apre. Parski enn pei ki pena stabilite, li pa kapav progrese ekonomikman, bann kamarad. Donk, akoz sa, nou bizin azordi ranfors le fondman de nou sosiete pliriel dan latolerans e le respe de nou diferans. Mo redir li, nou bizin ranfors le fondman de nou sosiete pliriel dan latolerans e le respe de nou diferans, bann kamarad. Nou prosin konba, se enn konba de linite, de linterkiltiralite e le viv ansam, bann kamarad. Akoz sa, dan nou parti, nou pe met dibout enn komision kot nou pou met ladan bann kamarad ki pou travay pou ankor enn fwa nou donn bann nouvo lide pou nou kapav fer ladivizion regrese dan sa pei la. Finalman, apar sa gran problem de divizion dan nou pei azordi, lavey enn eleksion zeneral, bann kamarad, mo redir zot, nou pa kapav les bann anpwazoner piblik vini vinn destabiliz sa pei la. Nou tou ena enn responsabilite pou nou bar larout ar bann dimoun ki pou vinn kas sa pei la bout par bout pou zot prop lintere. Akoz sa, donk, bann kamarad, nou bizin fer bien, bien atansion. Se premie defi pou mwa dan sa pei la azordi. Deziem defi, bann kamarad, pou mwa, se lakoripsion, lamoralizasion de lavi piblik. Azordi, ena enn sondaz inn fer dan sa pei la. Premie problem de bann Morisien, se lakoripsion e le nepotism. Dimoun napa kontan politisien voler. Dimoun napa kontan politisien enn fwa zot eli, zot ranpli zot pos, zot kont labank deor, regorze de dolar oubien bann deviz etranzer. E dimoun napa kontan fos promes pou zot pou elir zot. Apre, enn fwa zot o pouvwar, skandal lor skandal, gaspiyaz fon piblik. Zot prop lintere, tender pe done san okenn respe de bann prosedir de lalwa. E nou kone apre ki arive, bann kamarad. E akoz sa, azordi, le MP, nou dakor pou met sir pie, parey kouma dan Langleter, enn kod de kondwit e osi enn Parliamentary Standards Committee, enn komision parlimanter ki pou disiplinn bann kod de kondwit de bann parlimanter. Trwazieman, bann kamarad, lademokrasi dan nou pei. Nou bizin dinamiz, vivifie e asenir nou demokrasi, bann kamarad. Mo'nn fek dir zot taler la, nou bizin reget fonksionnman nou parlman. Nou bizin amenn enn Freedom of Information Act. Nou bizin amenn enn kour dapel. Nou bizin met lalwa pou finansman de parti politik. Nou bizin revok depite ki'nn fane. Nou bizin enn bon reform elektoral. Nou bizin enn pli gran reprezantasion feminin. Tousala, se bann propozision Limour, mo pa dir zot, e osi le defi de la demokrasi dan Lil Moris azordi. Me pli inportan ki tou, bann kamarad, se lasitiasion ekonomik. E lor la, kamarad Jean-Claude inn koze le devlopman ekonomik, mo pa pou koz tro lontan. Dime, bidze. Nou espere ki le minis de Finans pou vinn ek enn bidze responsab. Se vre, eleksion dan le 3 mwa. Se vre, ena latantasion de donn bann kado isi e la. Me selman, bann kamarad, sitiasion kritik azordi, bann pilie de nou lekonomi, kouma nou devret kone, inn frazilize, ki li tourism, ki li sekter finansie, ki li lindistri sikriyer, ki li sekter manifaktirie, ki li le textil. Nou kone ki problem ena azordi. Me selman, nou espere ki demin dan sa bidze la, le Premie Minis vinn avek bann nouvo kreno, bann nouvo propozision pou konsolid lebaz ekonomik de sa pei la, bann kamarad, pou enn meyer distribision de larises, bann meyer kreno pou kapav reponn a laspirasion de bann zenn, de bann madam. Kot somaz, kouma nou devret kone, inn anplifie. Zordi, bann kamarad, mo fek dir zot taler la, e mo pou vinn lor la, lor laktialite politik. Le UMP, azordi, nou konfronte a nou destin, a nou lavenir. Eleksion zeneral a lorizon. Ena enn sitiasion san presedan dan sa pei la. Ena bann insertitid, ena bann flou, ena bann brouyar lor sitiasion politik azordi, bann kamarad. De, trwa mwa reste pou eleksion. Zin, zilie, out, septam, oktob, sink mwa reste pou eleksion. Personn pa kone ki lalians pou ena, ki lalignman politik pou ena, ki pozisionnman politik pou ena, bann kamarad. Sa sitiasion flou la pe persiste. E pou nou, dan mouvman patriotik, bann kamarad, kouma zot devret kone, nou rev toultan se kre sa nouvo lafors la. E lor nou banderol partou kot ou ale, ou trouv sa. Enn nouvo lafors pou enn nouvo Lil Moris. Nou lager pandan 3 an, pandan 4 an. Nou konn bann kriz, nou konn bann demision, bann tret inn ale, nou afebli tanporerman, nou relev latet. E pou nou, toulelon de nou parkour, nou ti ena lanbision, vremem, pou kre enn trwaziem lafors, avek lexperyans, avek lazenes ki nou ena, kamarad Tania, kamarad Elizabeth, ankor lezot, kamarad Mavis, ankor boukou ena bann zenn avek bann ansien. Nou anvi kre sa nouvo lafors la. Eleksion pe vinn pli vit ki li pou nou, malerezman. E nou ankor ena kapasite met kandida dan sertenn sirkonskripsion. E nou panse nou kapav fer ladiferans si nou fer sa. Li posib nou pa pou kapav met dan tou le 20 sirkonskripsion. Nou pa anbisie, nou pa derezonab, nou pa idealis. Me le UMP azordi kot li ete, avek travay ki nou fer, avek kredibilite ki nou gagne, avek progre ki nou fer, nou ena kapasite, si nou anvi, met dan sertenn sirkonskripsion plizier kandida. Isi mem la, zot trouve ena 20 kamarad e ankor ena koumsa deor, bann kamarad. Me selman, nou bizin get lavenir nou pei. Azordi, e nou kone, nou kapav baskil rezilta dan boukou sirkonskripsion. Nou pena okenn dout lor la. Mo redir, le mouvman patriotik ena laposibilite e lakapasite de baskil rezilta eleksion dan plizier sirkonskripsion. Alor, nou pou bizin konn servi nou lafors a bon esian. Nou pou bizin kone, bann kamarad, ki nou pou fer. Nou al tousel dan sertenn sirkonskripsion. E si Bondie beni, nou trouv 60 kandida ziska prosenn eleksion, oubien nou asire ki sa lafors, sa momentum ki nou gagn progre de nou pei. Nou rann enn lalians avek bann parti ki swet vreman sanz peizaz politik dan sa pei la, sanz bann move manier ki finn ena pandan sa 4 an la, sanz bann move pratik ki finn amene dan sa pei la pandan tro lontan dan sa pei la, bann kamarad. Kominalism, koripsion, demokrasi, zistis sosial, zot konn nou pilie, zot konn nou bann gran swa dan nou program politik, zot konn bann priorite dan enn manifes elektoral ki nou pou ekrir dan lesiaz eleksion zeneral, bann kamarad. Se akoz de sa, pou nou, sitiasion eleksion pe vinn pli vit ki li pe vini pou nou. Si nou bizin al dan enn eleksion lerla, an asiran ki nou pou servi nou lafors dan enn dinamism, dan enn koezion, dan enn lalians, dan enn lafors, dan enn lantant avek bann lezot fors politik. E si sa pou le bien di pei, e lerla nou pa pou ena lezot swa pou fer li. Me selman, le swa de nou partner oubien de nou bann partner evantiel, li pou dikte dabor par enn langazman pri piblikman kont lakoripsion, kont le nepotism, pou lamoralizasion de lavi piblik, pou enn nouvo mod, enn langazman pou enn nouvo model de devlopman an respektan lekolozi, lanvironnman e le devlopman dirab, pou enn langazman pou enn gran zistis sosial, legalite de sans, leliminasion de ladiskriminasion ki azordi ankor pe afliz nou pei, bann kamarad. Zistis sosial, diskriminasion dan sa pei la, nou kapav koz ziska dime gramatin. Me nou bizin sir ki ansam, si nou mars ansam, ena enn volonte vremem pou fini avek diskriminasion ki pe fer kont sertin group, kont sertin konpozan de nou pei, oubien kont sertin dimoun dan sa pei la, bann kamarad. Mo donn zot de lexanp. Azordi, pou enn dimoun gagn pansion andikape, lalwa dir li bizin gagn 60 poursan. Enn dokter bizin preskrir ki 60 poursan, li 60 poursan andikape. Li napa korek sa, kamarad. Parski ena dimoun pa kapav travay, inn vinn enn legim, me zot pa atenn sa 60 poursan andikap la. Ou kone konbien dimoun koumsa fer lapel Medical Tribunal, pa resi, pa gagn pansion neseser, bann kamarad. Bann dimoun ki pe fer dializ zordi, zot bizin zot mem pey zot fre taxi, ti bizin ranbourse sa, bann kamarad. Mo donn zot de lexanp. Bizin ena pli gran zistis dan nou pei vizavi bann dimoun pov, vizavi bann malad, vizavi bann andikape, vizavi bann vev, vizavi bann orfelin. Ena ankor boukou kiksoz kapav fer. Akoz sa, bann kamarad, kouma mo dir zot, nou bizin ena enn langazman lor tou sa bann pwin sayan dan enn program elektoral. Parey kouma lor ladrog, bann kamarad, nou bizin ena enn politik de sante piblik pou tret ladiksion. Kamarad Tania Diolle inn explik zot sa taler la, mo pa pou retourn lor la. Nou ti, kan gouvernman ti vini, ti pas enn lalwa pou aboli enn Natresa. Momem depite lopozision ti koz pli boukou lor la, bann kamarad. Sa problem ladrog la pe touy sa pei la, pe fini sa pei la, sintetik. Nou azordi pa pe get figir, kouma nou devret kone. Me malerezman, gouvernman, akoz so stratezi, move stratezi, pe konsantre tou kot bann ti fimer mas, ferme pena kosion, pe depans lenerzi lapolis ADSU lor bann problem ki ti kapav evite, ki ti kapav pa depans otan larzan. Azordi sintetik inn vinn plis ki enn kanser dan sa pei la, pa pe kapav regle. Nou bizin asize vremem Reget rapor la, nou sann li. Plis ki enn an, sa rapor la deor. Boukou propozision misie ziz inn fer, ziska ler okenn sa bann propozision la pa ankor met an pratik par le gouvernman. Enn master plan sur la drogue, ziska ler pa ankor ena dan sa pei la, bann kamarad. Gouvernman inn anons sa deza de sela. Enn sema direkter. Rapor la, sa inn vini, enn an edmi, inn depoze. Pena ziska ler enn master plan pou konbat ladrog, pou fer rekil latoksikomani dan sa pei la, bann kamarad. Nou bizin reget tousala avek nou bann partner evantiel. E dernierman, bann kamarad, lor nou program an priorite, e si nou pa dakor avek bann kamarad partner, nou pa neseserman, malerezman, nou pa pou kapav tom dakor avek zot lor lalwa travay. Li pa posib sa. Azordi, bann kapitalis, bann anplwayer, ankor pe fer seki zot anvi dan sa pei la. Lalwa travay bizin sanze. Sa gouvernman la ti promet sa pandan so kanpagn elektoral. Bizin reget sa de lalwa travay la. Ena tro boukou inkoerans, inzistis. Me pli inportan ki tou, bann kamarad, lizinn pe ferme. 30 an ou pe travay. Enn zour ou tom lor pave. Pena nanye pou ou. Priorite pou bann labank. Priorite pou bann administrater. Travayer vinn anba net. E kan vann tou bann masinn, pena nanye pou travayer. Pa'nn ler pou sanze sa? LMP, premie parti politik, premie konferans de pres sa lane la, nou ti dir, vinn avek, sanz nou lalwa Insolvency Act, fer parey kouma dan Langleter, met enn fon, kan lizinn ferme, pran dan sa fon la, donn bann travayer, mem si patron sove, mem si tou seki ena dan lizinn la fini vande, vinn bagas, me protez lintere travayer, bann kamarad. Dezieman, lalwa travay bizin vinn ek seki apel, bann sindikalis inn apel le Portable Retirement Gratuity Fund. Kan ou retrete, oubien kan lizinn ferme, oubien pou ninport ki rezon, avan 60 an, ou bizin kit ou travay, ou bizin gagn enn lot som, ou bizin gagn enn pansion. E sa, se sa fon ki bann kamarad sindikalis inn propoze, ki ziska ler gouvernman pa ankor mete, e sa bizin dan nou program elektoral, bann kamarad. Se akoz de sa, mo terminn pou dir sesi, bann kamarad. Dan lapolitik, tou napa fasil. Ena fwa ou konfronte a enn swa. Lideal n'existe pas dan lapolitik, bann kamarad. E dan lapolitik, kouma bann gran politisien dir, il ne suffit pas d'avoir raison. Seki pli inportan, malerezman, ou erezman, bann kamarad, an dernie lie, le mouvman patriotik pou met lintere nou pei. Mo redir zot, nou kapav ziska ler met bann kandida dan sertenn sirkonskripsion kot nou travay. Me selman, nou napa pou fer le jeu de personn. E nou ankor mintenir ki nou kapav debalans oubien inflians rezilta eleksion dan plizier sirkonskripsion avek bann travay ki nou fer dan pei depi 4 an. Se akoz de sa, bann kamarad patriot ki pe ekout mwa, fer mwa konfians. Fer Jean-Claude konfians. Fer tou bann lezot dirizan konfians. Nou kone kot sa sime lalimier la ete. E nou pou al dan sa sime lalimier ki Bondie pou fer pou nou. Parski ena enn Bondie pou Lil Moris, ena enn Bondie pou le mouvman patriotik. Nou pran desizion ki nou pou pran avek zot. Eleksion la vini, zot res deryer nou. Enn gran viktwar, nou dan gouvernman apre eleksion zeneral. Viv le mouvman patriotik e viv la Repiblik de Lil Moris.